Idemo žestoko, 1, 2, 3, on je moćan, on je jak, ali nije manijak, to je moj slatki Lukčić. A on je predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, Vučić, Vučić. Pre godinu i nešto dana napisala sam pesmu o njemu, osjetila ovo što je danas, a on je predsjednik Srbije i kralj Balkana, Balkana, Balkana. Ne nudi mi ono što ne možeš dati, ne govori da te nikad ne smem ostavljati. Znam da ovo naše bit će kratkog veka, osjećam u duši šta me s tobom čeka. Ponosna sam članica. Idemo